Talwai wa toe alia le whaamai o le mesela i Amerika Samoa. Wa iei ne le fuafanga whaata atia le malo Samoa, mo i lantou o le au le whalemai Samoa nei. E amatatu le ata mua mea songa fua le vaya sfo, o i lantou umai fua i malanga mai, e ta tau na iei tui pui o le mesela, e amata mai le pepe ona ma sina le matua anga i atu i lunga. Ia whaali le pepe o le whaamaunianga o lo tui pui, a o le ioso i te tono le vaalele, a le ai, e le mpai ona e malanga mai. A whai ele mawhai ona whailo tui pui, ona o nisi mafua anga i te tau. Ona e umia se tusi whaamaunia mai lau fōma. E whailoa mai iai le mafua anga, ua le mawhai ai ona whailo tui pui o le misela. Ona whatoa mawhai lea, ona e malanga mai i Samoa nei. O le whaatulanganga nei, ono le sfulima masina e tasil tui, tos. O le sfulima masina nga i atu ilunga e tatau ona lua tos. Ia po lo tui. Ma ia whai e tatono sfulupa aso a o le i malanga mai. Ia whaali le certificate po le tusi whaamaunia. Ua uma na whai lo tui. I le malai waalele ai le i malanga e se mai. O lona winga, a whai ele ai se tusi whaamaunia ua uma na whai lo tui pui o le mesela. E le ma whai ana e malanga mai e Samoa nei. Ua toi tōpo nei la wina le whaasalanga a li e tō lua ua whaamaunia le laulau o whaatonu le mōlianga o le tau pulepule whao o le oti i le sa ave mapale mi o Samoa o tuila epa sa ilele malie le ngoi. O le neim ta upuntu la i mai le tosanga e lua a fe se fulu maleipa. I tau o le manga le whaamsinonga i le so na pailo ai e le tua leo. Lona tau te ena le tāsanga a le mai whaioso sione, e tolo pō ai le lawina o le whaasalanga, se ia mai ai ilo lana tāsanga, to e ilo, ua mai ana tu ina mai e whaatatau le whaai unga laulau a whaatonu i le masine ana te anei. Sa whesiringia i le fionga i le whaamsino sinia o Bui Clarence Nelson, le loia ma le Paulo. Pele o yese tāsanga ma le tolo po aile la wina o le whaasalanga. Aina tali loia ua sauni ma lele e tu mai le whaasalanga. Peta, na whaate ia le whaamsinonga le tūla i o ma lele paulo mwhailoa le whaamsinonga o lo o yese mata upu e na te fia whaailoa. Na whaailoa e le whionga le whaamsino ia ma lele paulo. E le ma whaio na talia le whaamsinonga sana whaamtalanga talwai o loo iai lana loia o loo tūla i moia. Peta ina fi nau lava le alii, mana tuwane loa e vui le abanoa. Whaeloa e malele paulo lona le fie lana loia. Ma ia tua ia ai le whaata mala o lana loia. I le whaata utainga o lana mta upu mai lava i le amatanga. Whaeloa e malele o le whaatinoa le o tiute o lana loia i le ilo ina o lana mta upu. Ua afu ai, ua leto te toluina le loia o Quentin Sawanga. Na whaasalawei e le fionga whaamsino le li o malele, ma whasilingia pe sa ia whaeloa i lana loia, nei tu uma, ai natali le alii e le ai. Na tu sao lava le sao noa ngal whaamsino, ma ia whaeloa i a malele paulo. Sa tatau na whaeloa le li loia i tu uma, wa ia whaeloa le whaamsinonga. Ma a whai to ia manao e to sui sana loia. E le ma whai o na tāwhia. Ai e tatau o na wia ala o mea i le vāwhenga iai o le tangata ua a fia le tula fono ma lana loia. O le savalu o le masina fau, o le ato e bala aua le neim tā upu i luma o le whaamsinonga. O le tai au le aso nafi le sfaraile le aso lua sa fulma le valu o Aperila na whaatauto e nani ia pisi koa to fitu le na malanga mai Amerika i le tolu vai aso taluai na taunu mai loa whai alato wa o ongo le ngana Samoa ia o le aso lana nafi le sfaraile ia le na whai aia alato tatinonga e tu sai fo i male au nanga e pe ona ofo atu lato soifua
e au na i Samoa nei mo le lua tau sanga. O le taimo mo nei le wato e tau nu mai ia Piscoa i Samoa nei talu mai ia le taimi al mai lua te spun maliba e pa pe al mtalanga o le temtonu leo le koviti tato e pa nati ma pa po i tuain ia nisi o Piscoa sa ia in Samoa le vai tau ia o le bainga mua lana nei pa tau sanga talu na uma ia le pa mai o le koviti leo tau nu mai le bainga mua o Piscoa e pa pe al mtalanga o se taimi o Julai tau sanga nei lama ia o le atu ai tau nu ai poi ia le isi bainga o Piscoa ia awale au nanga o mea lofa le nei mai Amerika i latu te whai ngā ruenga pua i nei ena mo le whantelanga o lo maua pea ia latu alauni ia mo latu tutongi mai le malo tele o Amerika ia o Samoa nei leva ia o lo iai lea au nanga e whai a pua paua lea o pio anga malala panga ia o latu ia o le angafa ma le tau siaina o le tele o Piscoa ia tanga ia tu de mamalu o whaiaonga o uaonga i litin te maatai o whiaonga te tasi ma o aonga primary school lea o le a wha solo ma tupa iai ia le vaenga la neo Piscoa to fitu lantou lea ua wha tau tuaina ma whaia latu tinonga i le nei tae au e wha pe tolu vai aso talu no tanu mai ia le au malanga le neo Piscoa le vaenga mo mua lale nei ma sa whaia latu wa o onga le ngangana Samoa. Ia, au se melo whaaponga se whaapoponga nei o se whaapetai pu ma se tasi o alii o Piscoa i le ngangana Samoa. Ia ai o lea na ao i le teimi ao e. Au wala awia, ma lo le soifua manuia. E a avea au ma sui o le vasenga o Piscoa Kalupa Ivalu. E mamole atu le matou a nganga whawhetai i le taimi ao matou whawhengai ai ma ao aonga. O le atu ua le nuu sa ao tauina ai angai atu i nuu e ngalu lue tu ngā. Ai mo le lua tausanga. O se fiafianga tele lea ia i matou ua whaaiu ina lene au aonga ona o le whaamai koviti sa taofia ai ngaluenga whaapisikoa i aonga tulanga lua. O i matou o le kulupu mua o Piscoa i Samoa. Ia na maia ia le saunonga whaapelo ai wha Samoa se tasi o Piscoa. Ia o na whapenana leo na tufa ia latu ula. Ia manatu tusi pasi o le anga lulue ai i totono Samoa mo le lua tau sanga. Ia na whai ulea i tipiina o le keke e whapenana celebrate ai le latu tanu mai. Ia o le minsta wa onga ata se mal tamatai o lo pito mai i le mepu ata ia o ia mai Amerika ma o lo pa ululu iai ia le porkalame o Piscoa i Samoa nei ia talo kolu banyan solea na whai manato siva wha Samoa pe ona e tanga iai ia o tu manga wha Samoa ai pe o leo la ta ape atu i o lanto nu mati o anga no nopo ai ia ole por kalamila na o fi anga te tasi la tu te o oina nisi o vaenga ole pa Samoa ia leo fai lo mai ole pe anga fasto uta o la tu wa o tu lua o vai lo falenta le tongo vai base sa poe sa tawa ia male pe anga manono uta leo la tu pati ai ia Piscoa pe on ta mai mo fo se pelo inga ma le feonga ia foi maono o ia o te pule o le primary school a pasto uta ia i le tulanga foi po o ia se lato malo ia po le Piscoa e anga ia tu i le lato a malo se fo o le sai mo mo Piscoa le o le loni tolu ai leo matou Piscoa
le tolo le lona lua piscoana te ave fa pote iona o le komiti Le lua pe suluiva. suluiva la lauto o mai la tau fa au ia mo le lua tau sanga ale ia o le fala o mai o fa o ina poka la me o sa ta pena ine le o pisco ia o le la wa o la o la tau o la ma tau la o ia ma le no e foi lona ai ga tau no o mo foi ta pena ine le ia foi le e di fai pule ia fa pena foi ona no fole ia ma ala ida onga E to yense sia o nga tourist po uma o ya sorry e ko yense sia o nga piscoa pe le uma wale mai on fa wina e te sto angela i nga ngana pe a ya o va nga landa le la so le uma le so le uma la oh no mala onga le la so animalo si le la culture ngana ya o ya foi so ania onga mole literacy ya so le so anina pisco ya matawa onga ya so anina le meta foi tu si male tu si ngana pe tania ya walo mana fana foi ale onga ta wala mai la mtanga wenga wa onga ia nei po kala me uma le la upa manu la ya la wa e ko mo se si au pisco pe o male pe te fatali se si pe ko mo se si ba pe o mo luto sa ia fu wala mai po kala me mtanga wenga wa onga I fa pena foi lo pisco Ola to la vale e fu anga vai nga uma ia ya pa te telefone mo no neta au e ma tu mo yo pula onga male primary school la fasto ota pa te fo ia fa manuele tu e por kalane fu kwang fa manuele sunga le pula ino le tatu wa onga ia ele nga tele yo matanga male pisco e fo pe ne ia pa te tele ia after foi lo sunga sai foi ma por kalame ia pela foi ngala le tu e por kalame ia tu fi lo foi stay luma pa o le whai unga leo tātou telefon mai Samone, lau Samoa Entertainment TV, o au wata mua o bāiaso taitasi, ia manuia tele le whai unga o le nei bāiaso, wha mnia le tua, tātou wheloa I le songapua o le bāiaso po. Soifua.